Kino gihe twovuga yuko amatora yaraheze, amatora yaraheze kandi yaheze igihugu cyacu c'u Burundi turi mu mahoro n'umutekano, mu gihe hariho abansi bacira ikuzimu Abarundi kugira ngo twumve neza yuko amatora adashoboka. Abo nabo si abandi, ni abansi ba demokarasi, ba bandi bamenyereye intwaro z'igikenye, ba bandi bamenyereye intwaro zifata kibanza. Turashimiye Abarundi bose yuko iyi ntsinzi ni gwabo, ntabwo ari intsinzi y'abanyamahanga. Intsinzi, amatora, ibyiza biva mu matora n'ibyiza biva mu bo twitoreye no migambi twitoreye ni ibyiza by'Abarundi, ntabwo ari ibyiza by'abanyamahanga. Igihugu ni cacu. Turanezerewe cyane no munsi rero, n'aho abansi b'Abarundi n'abanyamahanga bamwe bamwe bateze imitego Abarundi ngo amatora ntagende neza, ngo ntabe, basanze baribeshe. Abarundi basanga turahabona ku buryo amatora twayatunganije neza akagenda neza. Icyo tubona munsi rero tunezerewe. Aya matora n'atari yoroshe, mwarerekanye neza yuko muri abagabo nyabagabo, mwarerekanye neza yuko mumaze gutahura icyo ari cyo intwaro ikomoka ku banyagihugu, mwarerekanye neza yuko atari ukwijukira gusa ukuja mu matora, kumva amara kuja mu manama. Mwaragerageje kandi murerekana neza yuko mukunda igihugu cyanyu ku buryo mwateramiye amahoro n'umutekano. Turabatera n'akamo ngo muterere amafaranga, uburyo bwari bubuze kugira ngo amatora atunganywe neza yose atankomanzi. Ku bw'ibyo ni akaryo gushimira Abarundi bose bagize ico bakora, bakitabira ako kamo, tukaronka imfashanyo ikwiriye ku buryo n'amafaranga yarabuze yose yabonetse, maze amatora agenda neza cyane. Tubifurije rero Abarundi bose, turabifurije mwese umunsi mukuru mwiza w'intsinzi yanyu.